Tere! Tere! Mina olen Tom. Ma olen Iti. Me mõtlesime, et teeme siia kanalile ka väikse kokkuvõtva video meie Saaremaa otseretke kohta. Päris palju tuli küsimusi erinevate aspektide kohta, mida meie ei osanud selles videos veel seletada. Ja siis lihtsalt täiendavaks infoks võib-olla on hea, et kui soovite ise teha või midagi jäi nagu midagi ebaselgeks, siis me üritame praegu nende tekkinud küsimuste põhjal teile vastata. Ja, nagu te näete, oleme elus ja terved. Oli küll raske retk, aga pole võimatu. Emotsioonid on head. Videost võis teile tunduda, et me lõpus ikka läksime päris tujust ära, aga nüüd tagasi vaadates oli väga äge ja väga tore, et me selle kõik ära tegime. Kõik halvad emotsioonid on nagu kadunud, lahtunud selles kraavivees. Idee tuli siis sisuloojalt nimega GeoWizard, kelle ma olen ka tag'inud siis meie esimese video alla, kui te tunnete huvi. Tema on sellise retke või sellise katsumuse algataja. Tema neid retkesi teeb, ka nii mõnedki teised on hakanud neid tegema ja mina olen alati tema videode fänn olnud. Ja siis koos mõtlesime, et proovime ka. Räägime siis rohkem nendest reeglitest, mis käivad otseretki juurde. Videos mainisime põhilisi. Me tõmbame kaardirakenduses siis sirgjoones kas üle saare, üle riigi, üle mingi maalapi sirge joone ja siis kasutades GPS-i me üritame püsida sellel joonel võimalikult hästi. Seda joont ei saa tõmmata ka nagu, võtame kontekstis Saaremaa. Kui sa tõmbad Sõrves äärest nagu üle, siis põhimõtteliselt saaks väga lühikese maaga nagu hakkama, aga tegelikult tingimus on see, et sellest maa-alast, kas siis riigist või saarest vähemalt nagu veerand jääks mõlemale poole joont, ehk siis see veerand on miinimum. Jah, see peaks enam-vähem poolitama, siis me saame öelda, et me oleme nüüd läbinud Saaremaa. Põhimõtteliselt me videos ütlesime, et me üritame jääda 25 meetri raadiusesse, aga tegelikult kui me oleks läinud üle 25 meetri, siis see oleks ikkagi, meil oleks õnnestunud see retk, me ei oleks põrunud seda. Need reeglid, mis on siis paika pandud kogukonna poolt, on siis sellised, et kui me läheme üle 100 meetri, siis me oleme retke põrunud, sest siis ei ole enam otseretk, vaid me lihtsalt käisime läbi Saaremaa, me ei läinud otse enam. Aga lihtsalt see, kus see 25 meetrit tuleb, seal on paika pandud sellised medalid või astmed, kui edukas su retk oli. Ja 25 meetrit on kõige parem. Ehk siis see on plaatinum retk. Meie tegime Saaremaal plaatinum retke. Järgmine sellest oleks olnud kuni 50 on kuldretk, siis järgmine on kuni 75 on hõberetk ja kuni 100 on pronksretk ja üle 100 see ei ole enam otseretk. Ja see otseretk peab olema siis, me peame siis, kui me alustame ja siis, kui me lõpetame, me peame terve selle retke ajal joone peal püsima. Ehk siis kõik toimetused, magamine, söömine, kõik asjad peavad toimuma joone peal. Ehk siis see ei loe, et me õhtul lõpetame, käime kodus ära, tuleme tagasi, jätkame. Ja kui me siin räägime joonest juba, siis võime ka üle mainida, mida me siis jälgime, kui me planeerime oma seda otseretke. Et esiteks, et siis ta läheks umbes keskelt läbi sellest, mida me üritame läbida. Näiteks see võib ka olla mingi, et see ei pea olema saar või riik. See võib vabalt ka küla või vald olla, mille piire või linn, mida sa teed, ehk siis millel on kindlad piirid olemas, et sa saad siis tõmmata piirist piirini ja et ta läheks umbes keskelt läbi, et ühele poole jääks vähemalt 25% siis sellest alast. Me tahame vältida eelkõige hooneid ja maju, eramaju. Sest ütleme siis, millisele maaomanikule meeldib, et tema hoovis tutardatakse ja ka suuremaid võib-olla takistusi, aga jah, et kui on sellised suuremad veekogud, siis tegelikult kas sa siis peidad sinna veekogu äärde midagi ära, millega sa üle saaksid või sa võtadki riidest lahti ja ujud läbi, et selle koha pealt on nagu huvitav. Mingid sellised näiteks nagu aiaga piiratud alad võib-olla on nagu riigil mingisugune omand seal, mingisugused, ma ei tea, sõjaväebaasid ja asjad, et sealt ei tahaks väga läbi minna. Ja igasugused kaevandused ja kõik muu seesugune. Ja jah, suuremas asju sa saad kaardi peal juba ära vaadata, mida me tahame vältida.
aga tähtis, mida me Saaremaal tegelikult tegime väga vähe, on skautimine, eesti keeles siis eelluure. Vat, et me käime reaalselt autoga koha peal ära ja vaatame niisugused kõige problemaatilisemad kohad üle, et kas on tehtav ja kuidas tehtav ja kas meil on vaja kuidagi jätta sinna mingi abivahend, et kuidagi mingist asjast üle saada või mingist jõest üle saada või järvest. Panekski südamele seda, et kui me need jooni teeme, siis jah, video peal küll on need nii-öelda ägedad kohad, kus me läheme inimeste hoovidest läbi ja nii-öelda küsime neilt, et kas me võime läbi hoovi minna, aga see kindlasti mitte, see ei ole meie eesmärk ronida inimeste hoovidest läbi, et lihtsalt ei ole võimalik sellist joont tõmmata, mis väldiks igasugust inimasustust, et kuskilt tuleb lõpuks läbi minna. Et siis varustus. Räägiti, mis varustusega me käisime seal? Me käisime sellise varustusega, mis meil parasjagu on. Tahaks öelda, et me oleme 10 aastat neid matkasid teinud. Nüüd alles hakanud dokumenteerima, meil on kõik olemas, aga tegelikult see nii ei ole. Et kuskilt tuleb alustada ja meie matka eripära on ka see, et meie riided peavad olema hästi vastupidavad, sellepärast et me käime läbi Kibuvitsa, läbi Võsa, läbi Okastraadi, läbi poriloikude kõige, et see riie peab nagu kõigile vastu pidama, et mina arvan, et päris tavalised matkariided nii tugevad nagu ei ole. Et siis meil kasutamegi selliseid natuke robustsemaid lahendusi. Ja muidugi mugavad saapad on kõige alus. Noh, matkavarustus on kallis, aga seal on ikkagi väga suur vahe, et kas sul jääb nagu missioon tegemata sellepärast, et keegi võtab sind nii-öelda maaomanikuna rajalt maha või sul jääb see kehva varustuse taha, et pigem tahaks nagu varustusest tulenevaid takistusi nagu vältida. Et see on ainuke asi, mis me ise saame ära teha, et me ei põruks. Just, ja eks me täiendame seda vastavalt vajadusele, et me otsime praegu endale GPS-i, et sest see nii-öelda kell, mida me kasutasime kepsuna, ei ole just kõige mugavam, ta ei näita seda maastikku ümberringi, et korralik GPS on ikkagi nagu hädavajalik. Kus me näeme satelliidifotolt kohe laivis, kust see joon läbi läheb, et me saame paremini orienteeruda ja valida, kust me läbi läheme. Just. Ja, et miks me üldse siis kevadel selle Saaremaa otseretke tegime, et see nii, võiks öelda, et see nii ilmselge, sest hea matkamistemperatuur on ikkagi 0–10 kraadini, et sellest soojem hakkad kergelt higistama, palavus tapab suvel. Suvel on meil kõik Võsa ja Padrik ja Tiinik on kõik 3-kordne võrreldes kevadega, mis teeb meie elu veel raskemaks, veel higisemaks. Ja lisaks me ei taha suvel talunike põllusaaduste peal trampida. Ning suvel on kõik putukad ja mutukad väljas ja ussid ja maod ja et kõik see trall ka veel juurde. Kevade ainuke miinus on see, et on külm ja värg. Just. Järgmised plaanid ongi, nagu me siin juba natuke mainisime, me proovime ühte suvist otseretke ja selleks võtsime Hiiumaa. Miks Hiiumaa? Sest seal on palju männimetsa, seal on kõik põldude ala on siis läänes ja lõunes, et me saame, marsruut on siuke, kus me ei lähe üle ühegi suure põllu, et me ei tohiks kuskilt talumaadel trampida ja kellegi põllusaadusi rikkuda. Ja see on ka suhteliselt hõredalt asustatud, nii et kõlab nagu plaan. Ja siis peale Hiiumaad varsti näete me ikka jälle. Jah, meil on veel suuremaid plaane ka, aga see on saladus. Meil on väga suured plaanid. Nii, lähme praami peale. Jah, me nüüd, jah. Sellega on kõik. Juhu! Nii. See on päris hea tuulekoridor on siin.